Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad Abil Qasim Al-Amin. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wanshur wahfaz wa ayyid nahdatul watan fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tokoh agama, tokoh masyarakat, pimpinan organisasi yang tiang hormati, anak cabang Nahdlatul Watan Pembeng Putih. Singkatnya, bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah majelis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi, lamun biasa leq bulan Maulid, itu biasa disebut dengan majelis Rasul. Kenapa majelis Rasul? Karena sekarang kita akan bercerita tentang perjalanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan pesan wasiat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah yang sempat hadir, mudah-mudahan tiang pelungguh dalam keadaan sehat walafiat, panjang umur, murah rezeki. Mudah-mudahan kita semua diwafatkan oleh Allah Ta'ala dalam keadaan husnul khatimah. Mudah-mudahan eraq temati jauq iman, nggih. Karena tidak ada doa yang kita ucapkan. Maraq basan ulama, kalau tidak ada doa, dan itu doa satu-satunya yang dikabulkan oleh Allah, makalah minta kepada Allah supaya kita diwafatkan dalam keadaan husnul khatimah. Andai kata enggak na doang, sekeq doa, terus doa itu dikabulkan, yang patut kita minta kepada Allah adalah mudah-mudahan kita semua diwafatkan dalam keadaan husnul khatimah. Temati bagus, temati solah. Amin ya rabbal alamin. Silaq tebareng-bareng baca selawat julu nggih. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Habibi, ya Muhammad, ya Arusal Khafiqaini. Ya Habibi, ya Muhammad, ya Arusal Khafiqaini, ya Muayyad, ya Mumajjad, ya Imam al-Qiblataini. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. يا نبي سلام عليك. يا رسول سلام. يا حبيب سلام عليك. صلوات الله. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Alhamdulillah, Bapak Ibu, pada malam hari ini kita bisa bermajelis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu, leq dalam riwayat dijelaskan para nabi, para rasul. Jari nabi tiang pelungguh niki, leq dalam riwayat dijelaskan bahwa para nabi, para rasul, mereka di alam barzahnya ada yang mengatakan seminggu, tetapi paling lama mereka di alam barzah 40 hari. Ke mana para nabi, para rasul, wabil khusus nabi tiang pelungguh? Roh beliau adalah berjalan melihat bagaimana umatnya, perkumpulan umatnya di mana. Jari lamun ngaji maraq model niki, Bapak Ibu, insya Allah roh Nabi tiang pelungguh hadir menyaksikan dan Rasulullah dalam keadaan senang melihat kita. Cuman ndeq serioq doang niki. Dan itu subhanallah, setiap majelis ilmu, majelis zikir, majelis salawat, roh Nabi tiang pelungguh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadir. Dan beliau dalam keadaan tersenyum melihat umatnya mengerjakan kebaikan. Maka Bapak Ibu, di dalam sebuah hadis dikatakan, "Fa inna talibal ilmi yastaghfiru lahu kullu syai'in hatta hitanu fil bahri." Dengan-dengan ngaji maraq model niki, dengan-dengan cerita tentang agama, orang-orang yang bercerita tentang Al-Quran, bercerita tentang hadis, bercerita tentang akhirat, yastaghfiru lahu kullu syai'in, beristighfar kepadanya setiap sesuatu. Masya Allah, demen apa demen, Ibu? Lamun te ngaji maraq model niki, segala sesuatu, dan itu hadis sahih, yastaghfiru lahu kullu syai'in, beristighfar untuk dia setiap sesuatu. Rangsang no, leq mudi ibu-ibu no, rangsang inaq. No, milu istighfar no. Eh, kaya. Beristighfar, "Ya Allah, ampuni dengan-dengan siq ngaji niki." Tipah. Tipah bahasa Pelinggih pendek. Tipah, tipar, beristighfar. Redaksi hadis itu mengatakan, "Yastaghfiru lahu kullu syai'in." Dengan-dengan siq ngaji, dengan-dengan siq nuntut ilmu, beristighfar kepadanya setiap sesuatu. Segala sesuatu. Keramik, karpet, hambal, mukenah, tangkong, kelambi, siq pelinggih pe kadu niki. Beristighfar. Bagi siapa? Talibil ilmi, dengan-dengan siq ngaji nuntut ilmu. Masya Allah, angkaq senang tiang pelungguh lamun tedemen ngaji niki. Kenapa? Berarti tanda-tanda Allah sayang kepada kita. Nah, sehingga dalam sebuah hadis dikatakan, "Tahhiru ajsadakum." Hendaklah kalian sering bersih. Apa maksudnya? Sering berwudu. "Fa inna bata ala tahurin." Sesungguhnya orang-orang yang dia tidur dalam keadaan bersuci, lamun teberwudu, misal ndeqman tetindoq, Bapak Ibu, nggih. Terus mele ite berwudu. Siq ndeqman tetindoq berwudu ite. Yastaghfiru malaikah. Malaikat niki beristighfar. Umpama tetindoq niki, wah selesai te berwudu. Papah tetindoq, andai kata pun tengorok segala macam, bolak-balik kita di kasur, malaikat itu ada di dalam diri, leq deket te. Ya Allah, ampuni dengan ne. Ia sebelum dia tidur dalam keadaan berwudu. Kalau lamun temele mauq ite, walaupun tetindoq ite mauq istighfar daripada malaikat, maka tidurlah dalam keadaan berwudu. Ibu-ibu wah kede berwudu. Lamun tetindoq, la ilaha illallah. Kasih sekat naran tebegawean bagus ndeq. Yang sendiri la ilaha illallah, apalagi wah telelah. Wah, ne jari tindoq te separuh ne. Ibu-ibu ndeq. Le. Semamaq te nanggur ni te hiruang ya. Adeng juluq, ngono. Subhanallah, siq lueq godaan te leq akhir zaman. Maka tuba lil ghuraba, yaitu beruntung tipaq dengan asing akhir zaman nengka. Mbe dengan asing? Dengan siq mele ngaji leq akhir zaman nengka. Beruntung tipaq orang-orang yang asing yang hidup di akhir zaman. Siapa itu? Orang-orang yang beramal dengan amal yang soleh. Dengan-dengan siq pacu ngaji, pacu sembahyang, leq akhir zaman ni adalah tuba, beruntung. Ya Allah, lamun ndeqman bukaang angante oleh Allah Ta'ala, lamun tejak kita ngaji ni, apa jawabante separuh? Repot. Melengku lalo ngaji laguq ni, terepot leq bangket. Ya. Melengku lalo ngaji ni, laguq dangangan te ndeqman bueq. Ya Allah, araq doang alasan te, alasan demi alasan, alasan demi alasan. Kah mudah-mudahan tiang pelungguh dibimbing oleh Allah Ta'ala, senang kita mengerjakan kebaikan. Amin ya rabbal amin. Nah, napi manik Rasulullah baruq niki, "Fa inna talibal ilmi yastaghfiru lahu kullu syai'in hatta hitanu fil bahri." Dengan-dengan siq girang ngaji maraq model niki, ndeqne harus leq maulid doang ne ngaji. Bila perlu, bilang malam. Lamun ndeq tebau bilang malam, mana-mana sekali seminggu. Ndeq sekali seminggu, mana-mana sekali sebulan. Lamun ndeq sekali sebulan, la ilaha illallah, terlalu. La ilaha illallah. Ya bahasa Nabi tiang pelungguh mengatakan, "Talibal ilmi," dengan-dengan siq girang nuntut ilmu, dengan-dengan siq girang ngaji, "yastaghfiru lahu kullu syai'in." Memohon ampun untuk dia setiap sesuatu. Ndeqne malaikat doang, ndeq para nabi doang, tapi semua sesuatu. Maraq baruq tengke, apa, tangkong kelambi siq tekadu ni mohon ampun. Oleh karena itu, Ibu, lamun tebeli tangkong, ndeq simpan doang leq dalam lemari. Ne lebaran telu empat tangkong ne, ndeqne mele kadu ya. Datang lebaran malik, beli malik. Kanggo lueq-lueq tebeli lamun araq kepeng te. Laguq kadu lalo ngaji. Ndeq kadu lalo begawe doang. Kenapa? Lamun tekadu lalo ngaji, lalo sembahyang, muni tangkong ne. Muni kereng tangkong te mengatakan, "Ya Allah, ampuni dengan siq kadu aku ne." Ne jendeq terlalu begawe doang, la ilaha illallah. Kanggo tetangkong lueq, kanggo lamun araq kepeng te. Apalagi nengka kanggo tengeridit ibu-ibu. Lah. Ransang-ransang kanggo tekeridit nengka. Sok temili bayar. Masya Allah, siq mudaq ne dipersiapkan oleh Allah Ta'ala. Nah, tetapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wah laeq bebasa, Bapak Ibu, "Sayati zamanun," akan datang suatu masa leq akhir zaman yang mana umatku dihinggapi oleh dua penyakit. Niki sering kita dengar, tapi harus kita ulang-ulangi. Eraq leq akhir zaman araq penyakit yang akan dirasakan, yang dihinggapi oleh semua umatku, napi niki? Penyakit wahan aranne. Apa itu penyakit wahan? Hubbud dunya wa karahiyatul maut. Cinta dunia laguq takut ite mati. Araq dengan rani mati ke leq ite? Hah? Araq ke? La ilaha illallah. Mau tidak mau, ndeqne burung ndeq, tetap gen te mati. Laguq nengka ni, lamun teketuan masing-masing. Mamiq, pira umur pelungguh, Miq? Araq 70 niki, Bapak? Araq. Andai kata, wah, pelungguh berdoa, mudah-mudahan bait tiang, ya Allah. Deh, papuq-papuq tiang leq muri niki. Siq umur 70, 60. Wah, pelinggih pe berdoa, mudah-mudahan, ya Allah, bait tiang, ya Allah. Daraq enggak na tedoang diriq te. Mudah-mudahan, ya Allah, beluang umur tiang, ya Allah. Wah, 70 tahun, wah, aneh. Berdoa. Berdoa. Berdoa, andai apa? Mudah-mudahan temati dalam keadaan husnul. Andai pun teberdoa belo umur, mudahan belo umur tetap sehat walafiat. Ya, ibu-ibu, biaran teberdoa belo umur, Beleq balungte, laguq belo umurte, ndeq naraq balungte sugul jok jeding-jeding ndeq tetao. Tetu 80, 90 taun umurte. Laguq ndeq tetao bekelor, wah. Pas paksane ite leq anak jarite. Bekelor mangan angkaq siliqne ite. Ya, mbe aran te umur 70, kanca 80, 90, laguq tejok jeding-jeding ndeq tebau. Hah? Laguq lamun wah 100 taun ndaraq tadah. Mohon maaf nih. Lamun wah 100 taun umuran awakte nengke. Laguq lamun dengan toaq laeq cetakanne bagus. Maraq basa montor no spare part, apa, spare partne aranne? Ya, bagus. Nengke ite umur 40 taun, wah, bui sakit, jengkunte sakit, kaengte sakit. Separuh tantangne leq amun tejoraq-joraq seninaqte. Nah, yang ndaraq balung. Ah, timaq ngeno mele berombok malik. Apa maksudne? Wah, leq akhir zaman ya keadaan. Apa siq tekelorang niki adalah, wah, lueqan formalin aranne, wah, lueq obat. Lamun dengan-dengan toaq laeq niki, mungkin sehatan bapak tiang kanca tiang niki. Timaqne umur umpama 70. Karena makananne sehat, pikiranne tenang, itene macam-macam. Kumbeqne maraq niki, pertama dari segi makanan lueq racun. Yang kedua, siq lueq tepikirang, cita-citante, angan-angante terlalu lebih. Nah, sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, nanti di akhir zaman umatku akan dihinggapi oleh penyakit yang luar biasa, wahan aranne. Ma mana wahan? Hubbud dunya wa karahiyatul maut. Cinta jok dunia laguq benci te mate, ndeq tedemen mate. Ya Allah, Bapak Ibu deh. Ndeq teulaq tinggi-tinggi ngaji. Ngaji leq dalam diriqte, leq gubukte, leq masyarakatte. Siq saling kejar ite dunia. Semeton jari bedoe montor, ite melet bedoe montor endah. Semeton deket balente solah, bale beleq bagus balene, ite melet endah beleq bagus balente. Masya Allah. Padahal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, barang siapa yang membangun, may yabna binaan, barang siapa yang membangun suatu bangunan, entah rumah, lebih daripada apa yang dia hajatkan, nanti pertanggungjawaban oleh Allah Ta'ala eraq. Maraq basante no jamaq-jamaq, lamun tepinaq bale dini beleq laloq endah. Laguq arante hirup leq akhir zaman ne, Masya Allah. Nah, beleq-beleq balente. Ande pun nah beleq laguq angante, niatte adalah ande naraq temue jari, keluarga jari datang, araq taoqne. Tetapi membangun suatu rumah yang besar dengan kapasitas yang luar biasa, dengan niat kita congkak, sombong, dan lain sebagainya, urusante eraq leq akhirat luar biasa. Ka mudah-mudahan tebareng ikhlas, reda karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba, sekali lagi, tulak malik. Dengan-dengan siq ngirang ngaji, bapak ibu, inaq papuq, yastaghfiru lahu kullu syai'in. Beristighfar bagi dia segala sesuatu. Masya Allah. Ya Allah, ampuni dengan ne nyakan ngaji. Ne, niki pelungguh bapak ibu nyakan ngaji maraq model niki. Bekeliling malaikat mencatat. Ne ngaji lengan oneq, jeraq Isa na ngantih kaya, laeq na ngantih ustad datang, catat nanti. Siq ngerumun endah catatne endah. Siq ngerumun catatne. Masya Allah. Ndeq ne catat lah menurut. Yang dicatat adalah begitu mereka mendoakan semua kita. Ya Allah, ampuni mereka orang yang hadir di majelis. Ampuni mereka, rahmati mereka yang hadir di majelis. Datang as-sayyarah. Di dalam sopoq hadis yang lain mengatakan, ada malaikat al-malaikatu sayyarin. Ada malaikat-malaikat yang berjalan di muka bumi ini. Yang pertama dia turun dalam waktu pagi, nanti begitu sore naik lagi, yang kelompok yang satu turun lagi sampai subuh. Jadi araq dua golongan malaikat selain malaikat Rakib dan Atid, Bapak Ibu. Ada malaikat yang diciptakan oleh Allah berkelompok-kelompok mencari majelis-majelis ilmu. Ai sayyarin, ai sayyarun. Mereka itu berjalan di setiap sudut bumi mencari orang-orang yang bermajelis ilmu, berzikir kepada Allah. Yang pertama turun, kelompok yang pertama lengan jeraq subuh sampai sore bekeliling gitaq, mbe bilang bale, mbe bilang masjid, mbe bilang santren niki mengadakan pengajian dan lain sebagainya. Begitu mereka bertemu dengan majelis, mereka sibuk beristighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu sore, naik lagi satu kelompok, turun kelompok yang lain, yaitu kelompok malaikat yang mencari majelis-majelis. Kah mudah-mudahan pelungguh niki sedang berkumpul malaikat di sekeliling pelungguh, memohon ampun kepada kita, memohon ampun kepada Allah atas dosa-dosa yang pernah kita lakukan. Amin ya rabbal. Araq kira-kira pelinggih pe gitaq malaikat nangkan? Lamun pelinggih pe gitaq berarti rapat kita mati. Lamun araq dengan gitaq malaikat kiri kanan, masya Allah, berarti luar biasa. Sehingga Sayyidah Aisyah pernah minta kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, tiang tunas, tiang mau melihat malaikat dalam bentuk yang aslinya." Rasulullah mengatakan, "Wahai Aisyah, engkau tidak sanggup melihat wajahnya malaikat dengan bentuk yang aslinya." Tapi wah telu kali aran jadi dengan nina nende, mohon maaf. Dia karakternya dengan nina bapak-bapak, mami-mami tiang. Lamun ngendeng nina milih sekali. Pasti ya doang ulangin nah. Tetu apa tetu? Memang iya, mohon maaf, potongannya kamar basanta. Hatta Sayyidah Aisyah meminta kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, tiang tunas. Tiang tunas ya Rasulullah." Laguq istri Rasulullah ndak seperti kita ya. Lueq tuntutan jok semamaq ta ibu-ibu. Sayyidah Aisyah no, sebelum kita lanjutkan cerita yang tadi, ndeq nawah ngendeng kepeng jok Rasulullah. Amun ndaraq beras ndaraq ndeqne ngendeng kepeng. Ibu-ibu kira-kira lamun ndeq mana bueq kemeras de? Beruq masih karing 5 kilo leq kemeras no. Biasa bekintal-kintal beras leq bale. Ampoq karing 5 kilo ah nyindir kaya. Beruq ne uleq semamaq ne lekan bangkat. Beras bueq. Dengan nagih, ngene ne. Sambil ne sadeq bekelor ini bae, maiq te bekelor jari semamaq. Ndeqman mulai nyuap, wah mulai becerita, "Anu beruq kakaq araq dengan datang nagih burung te maiq bekelor." Bareh wah bekelor selaki anda. Bareh wah bekelor semamaq de yang puq becerita. Bareh araq dengan nagih, araq dengan nagih hutang. Anak jari mele apa nana belanja. Alur ne bekelor juluq kaya. Jeraq ne bekelor, wah ne besuh beruq becerita. Ne ndeqman uleq, ndeqman mulai bekelor, wah mulai sambil lagi nasi sambil ne sili. Dengan datang nagih lengan oneq no. Anak mele nyugulang sekolah. Kira-kira maiq te bekelor bapak? Ndeq maiq. Masya Allah. Nah, jadi Sayyidah Aisyah, beliau tidak pernah membebankan Rasulullah. Dan itu juga, ite niki bapak-bapak, mami-mami, kakak, andai kata ndeq wah ne secara aturan te berumah tangga, andai kata ndeq wah tesadeq seninaq te kepeng belanja. Terus uleq ite, ndeq naraq tedait nasi, ndaq sili. Karena ite ndeq wah tesadeq seninaq te kepeng. Kira-kira ibu, wah de sili leq semamaq de. Lamun ndeq naraq nasi, kuat nili. Padahal ndeq wah sadeq de kepeng de. Jadi Rasulullah lamun uleq lengan masjid, beketoan, "Ya Aisyah, araq ge kite kadu nyampah nengka?" Sayyidah Aisyah menjawab, "Ya Rasulullah, ndeq naraq tekadu nyampah niki. Kalau begitu saya puasa." Lamun ngeno, ndeq naraq tekelorang jaq, adeqang wah tiang puasa. Oh, araq semamaq dengan ibu. Lamun gitaq uleq-uleq nyampah ndaraq jangan, ndaraq beras. La ilaha illallah. Sugul bahasa-bahasa gawah no sugul. Ndaraq apa jadi dengan nina macam wah. Padahal ndaraq kepeng. Ka mudah-mudahan te menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Nah, lanjut cerita Bapak Ibu. Sayyidah Aisyah meminta kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, tiang mele ngendeng mau melihat malaikat Jibril dengan bentuk yang aslinya." Begitu sekian kali diminta oleh Sayyidah Aisyah, lalu Rasulullah mengabulkannya. Gitaq serioq. Diperlihatkan oleh Rasulullah dengan doa Rasulullah kepada Allah. Gitaqne serioqne sepintas malaikat Jibril dengan bentuk aslinya langsung kena palang langsung. Begitu gitaqne malaikat dengan bentuk yang aslinya, ndak sanggup Sayyidah Aisyah, langsung palang. Nah, pilih pelinggih pe begitaq malaikat. Jemaq lamun temate, Bu. Lemaq lamun wah temate aja selapuq te gitaq malaikat Izrail dengan bentuk yang asli. Mbe ruane, mending dia wah tegitaq ite nah. Di mana datang adeng juluq. Masya Allah. Oleh karena itu, di dalam sopoq hadis, lamun mele ite Dan itu hadis populer. "Man arada an yubsata lahu fi rizqih wa yasa'a fi atharih, falyasil rahimahu." Lamun mele ite muraq rezekinte, bertambah rezeki kita, dan dipanjangkan umur oleh Allah Ta'ala, maka hendaklah kita sambung silaturahim. Demen-demen ite seman silaturahim. Silaturahim ndeq perlu te jok bilang bale, bilang malam, ndeq. Ya, kalau itu seperti itu lebih bagus. Laguq papah maraq niki, pengajian silaturahim. Mbe temauq ngaji maraq model niki, mbe temauq ilmu. Yang kedua, mbe temauq pahala silaturahim. Itu luar biasa sekali. Nah, sehingga leq zaman Nabi Daud kalau tidak salah. Siaran Nabi Daud niki, ya soleh, Bapak Ibu. Luar biasa taatnya kepada Allah. Di dalam Al-Quran dikatakan, banyak menceritakan Nabi Daud. Sehingga begitu solehnya sering disebut oleh Allah, malaikat Izrail datang berziarah kepada beliau. Datang malaikat Izrail beketuan Nabi Daud alaihissalatu wassalam. Dia datang ngumbe side ne? Aneh. Kira-kira lamun araq malaikat Izrail, tao ite ngeraos maraq ngeno, ndeq tebau, kecuali Rasul. Wahai Rasul, ya Nabi Allah, tiang ini pingin berziarah. Gen cabut nyawangku apa ndeq? Oh, ndeq, tiang datang berziarah doang. Nah, begitu setelah bercerita, araq dengan bajang liwat. Wahai Daud, karing 3 bulan dengan si bajang baruq no liwat, gina mati. Saya akan cabut nyawanya atas perintah Allah. Nah, begitu selesai mengabarkan, naiklah malaikat siapa? Malaikat Izrail. Setahun kemudian, datang malaikat Izrail berziarah lagi. Ke siapa? Ke Nabi Daud. Karena Nabi Daud ini adalah orang yang soleh, yang dicintai oleh Allah, sampai-sampai para malaikat berziarah kepada beliau. Setahun kemudian, gitaqna lah dengan bajang no liwat oleh siapa? Oleh Nabi Daud. Ya Izrail, side laeq wah de becerita dengan bajang no, setahun yang lalu wah de becerita 3 bulan gina mati dengan bajang no. Kan engkah masih doang liwat bilang jelo dengan bajang no. Apa jawaban malaikat Izrail? Sebab dia sering bersilaturahim, Allah Ta'ala panjangkan umurnya. Nah, Bapak Ibu, lamun mele ite berkah idup, insya Allah, sabda Rasulullah, sambung silaturahim. Laguq ite, ya Allah, mudaq-mudaq ite megat kance semeton jarinte. Tuh, Ibu. Sampun mungkin sudah tiang sampaikan di sini tuh. Lueq ite leq akhir zaman qati'ur rahim. Megat ite, megat bahasa niki nggih. Putus, petuk ite kance semetonte. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suruqne ite tebagus-bagus kance semeton jarinte. Laguq subhanallah, leq akhir zaman, si, mohon maaf, separo si angkuhte, si sombongte, jangankan jok dengan lain, kance semetonte kuni, petuk ite silaturahimte. No, maraq biasa sering tiang sebut gara-gara apa no? La ilaha illallah. Ndaraq lain, mbe taoqte. Masalah kebon bangkat tanaq ne, ya Allah. Subhanallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Padahal Rasulullah, wasiat Nabi tiang pelungguh cuma satu, beberapa dalam hadis yang lain dikatakan, ancaman keras dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La yarawni, la yanzuruna ilayya." Mereka ada orang-orang yang nanti tidak bisa melihatku nanti di akhir zaman, yaitu nanti di hari kiamat adalah qati'ur rahim, orang-orang yang memutuskan silaturahimnya kance semeton jarine. Dah, mudah-mudahan deh. Siaran karing sekali, siaran doe bandane, ie nyedaq ite, ie bagusang ite. Ngumbe bagusang ite? Lamun lueq badan, lueq doe bandan te nengke jaq lueq sahabat te. Lueq keluargante leq akhir zaman nengke. Gara-gara doe bande, ie bagusang ite, ie sesedaq ite. Ngumbe maraq baruq no? Lamun lueq, lamun de bedoe helar ne bederet telu doang helar de, Ibu. Montor de beleq, montor de lueq, balen de betingkat, lengan ujung no ngaku ne ide jari semeton. Ai de pete, no bapak no, semetonku no, no balene no. Padahal de wah besemeton, besemeton jauh. Masya Allah, godaan. Ujian te leq apa? Doe bande. Gara-gara doe bande, pinaq ite jari dengan bagus. Gara-gara separuh doe bande, sesedaq ite. Hubungan te kepada Allah, hubungan te kance semeton jari. Maraq baruq no. Gara-gara te saring rebut tanaq, gara-gara te saring rebut bangkat, gara-gara te saring rebut kebon kepeng benang. Petuq ite, besual ite, megat ite kance semeton jarinte. Kah mudah-mudahan kita dibimbing oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal lamun barang-barang endang, Bapak Ibu, ya bahasa Nabi tiang pelungguh mengatakan, "La yarawni," mereka tidak bisa memandang wajahku nanti di akhir zaman. Orang-orang yang memutuskan silaturahim gara-gara dunia. Ya, empu syair Maulana Syekh mengatakan apa, apa katanya? Oh, karena dunia orang melelang guru ibu bapaknya, hati-hatilah rayuan dunia, karena dunia bangkai semata-mata. Di akhir zaman, ya Allah, min alamatis sa'ah, Rasulullah bebasa laeq, min asratis sa'ah, salah satunya adalah seorang ibu menjadi budak untuk anaknya. Ini harus sering teungkapan, Bapak Ibu. Seorang orang tua yang menjadi budak untuk anaknya. Separuh araq kepeng benang te inaq te. Neh, neh, umaq papuq ndah juluq. Gin kulaloq juluq, neh, tau. Ngenolah juluq kira-kira, neh. Inaq te tesuruh ngepel leq balen te. Inaq te tesuruh mopoq, bagus, bagus, laguq ndaq suruq, ya. Meq, ne adab te, Bapak Ibu, nggih. Dendeq teulaq suruq dengan toaq te. Lamun ne mele ne ie ne nyapu, ne ngepel leq balen te, bagus balen te. Jari berkedudukan ite, araq pangkat te. Lamun ne suruq diriq ne alurang ie. Laguq lamun tesuruq, ne adalah salaq ite. Tetokol-tokol doang ne nyapu. La ilaha. Ndeq tekanggo muni meno kance inaq amaq te. Umpama tokol wah toaq kaya tokol leq juluq balen te. Ndeq tekanggo suruq dengan nada yang keras. Ie min babil adab, ajaranne ngite oleh para ulama. Sering kita sampaikan, andai kata araq dengan sugih leq atas dunia, sugihne luar biasa. Jauqne inaqne lalo umrah, lalo berhaji, dan dia digendong umbaqne inaq amaqne, terutama inaq deh. Jauqne inaqne jok Mekah Madinah, dan dia dalam keadaan digendong oleh anaknya ke Mekah. Ndeq tebauq balas jasa seorang ibu yang telah melahirkan kita. Setaoq-taoq dengan, enggaqne paling taoq inaq te. Ini secara darah. Sekuat-kuat dengan bedoa jok ite, lebih ikhlas dengan toaq te bedoa jok ite. Ibu, papuq, ndeq ikhlas bedoa jok anak nike. Ikhlas apa ndeq? Timaq ndeq tulak bayar kaya inaq, dia akan tetap berdoa untuk anaknya. Tidak ada orang yang ikhlas berdoa, seseorang yang berdoa kepada orang lain, selain seorang ibu yang berdoa kepada anaknya. Kaya tetu inaq deh. Darah. Oleh karena itu, bapak-bapak, semeton-semeton tiang siq mama nggih. Andai kata tidak ada doa, ndeq tebauq lalo jok ulama, jok tuan guru. Bedoe inaq ite leq dalem bale, ie pusaka dunia akhirat. Pusaka dunia akhirat lamun araq dengan masih bedoe inaq amaq leq balene. Ndeq teperlu lalo ngendeng doa jok jaoq-jaoq, cukup minta doa kepada ibu kita, itu luar biasa. Ada surga di rumahmu. Angkaq celaka tipaq dengan lamun durhaka kance dengan toaqne. Celaka tipaq dengan orang yang melelang guru ibu dan bapaknya, yang menggadaikan gurunya demi jabatan, yang menggadaikan organisasinya demi jabatan, yang menggadaikan keyakinannya demi perkara dunia, yang menggadaikan ibu dan bapaknya dengan apa? Dengan ditukar dengan dunia. Nauzubillah, summa nauzubillah. Separuh ite temalu deh. Araq batur-batur te ye tinggi-tinggi jabatanne. Araq dengan toaq teliwat kira-kira separuh. Eh, tuh, tuh, lain dengan araq tokol nih. Tuh, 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 dengan tuh. Dengan araq tokol, subhanallah. Seharusnya tekenalang dengan toaq nih. Itu ibu saya. Ini bapak saya. Ini ibu saya. Masya Allah. Timaq na, mohon maaf, timaq na jari amaq kangkung dengan toaq te. Tetap orang tua. Timaq na jari inaq lembain inaq te, tetap inaq te. Ampuq tebau jari dengan berada, tebau jari dengan umpama te berpendidikan, berkat jasa, mohon maaf, bahasa kasar te ite ne, jari inaq lembain, jari inaq amaq kangkung. Ndeq te perlu malu. Ndeq tekanggo, ndeq teaku inaq amaq te. Lueq dengan jari sukses adalah gara-gara bapaknya. Orang banyak menjadi sukses gara-gara doa. Maraq basan te baruq, inaq lembain, inaq te. Subhanallah. Terima kasih, wahai ibu-ibu, selapuq inaq, papuq yang telah melahirkan anaknya. Nah, nih, untuk kita, ya, bahasa Nabi tiang pelungguh mengatakan, orang-orang yang pertama memutuskan silaturahim, orang-orang yang durhaka kepada kedua orang tuanya, sulit tebedait kance Nabi eraq di jelo akhirat. Kaya fungsi kita memperingati Maulid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mahabbatur Rasul, cinta tiang pelungguh kepada Nabi dan pesan-pesan Nabi tiang pelungguh. Rasulullah, Bapak Ibu, lebih lamun te becerita masa mangkin deh, ite ndeq naraq inaq amaq te umpama, Rasulullah begitu lahir bapaknya tidak ada. Ite ndeq wah temauq kasih sayang leq inaq te. Rasulullah tidak pernah mendapatkan kasih sayang dari ibunya. Andai kata leq tengaq gubuk leq masyarakat deh, araq kanak bilinne leq inaqne lalu memeta jok Malaysia, jok Saudi. Bapakne jok Saudi, jok Malaysia. Papuqne kancane barang. Rasulullah perjalanannya lebih sakit, Bapak Ibu. Ndeq ne bau periri Rasulullah. Umur 6 bulan Rasulullah, beliau wafat. Bapaknya Rasulullah, beliau dalam, Sayyidah Aminah, Rasulullah dalam kandungan, bapaknya sudah meninggal dunia. Ndeq naraq alasan te ite leq akhir zaman mengatakan, "Aku ku susah, inaq amaqku ndeq wah napa beleq aku." Masih hidup dengan toaq te. Rasulullah tidak pernah mendapatkan kasih sayang. Syukur ite adik-adik, ite-ite semeton. Maksudnya, lamun te ukur dengan perjalanan Rasulullah, kesusahan kita tidak ada apa-apanya. Tetu apa tetu niki, Ibu? Kah coba te merenung. Aku ku anak yatim, ku susah. Rasulullah, beliau seorang yatim. Ndak pernah mendapatkan kasih sayang dari bapaknya. Aku inaqku lalo bilin aku jok jaoq lalo meta rezeki. Rasulullah bukan cari rezeki, tapi beliau wafat, Sayyidah Aminah. Kah ndeq patah semangat Ibu deh. Sang araq ite leq gubuk te. Semeton te lalo jaoq peta rezeki. Terus asuh te anak jarin te, anak semeton te ikhlas karena Allah, luar biasa. Eh, semeton jari nih, bagian te idup wah jari sekali lengan Deside Allah Taala. Melet te ite, tejari dengan sugih ite nih. Tejari dengan sugih, tejari dengan alim, anak jarin te lontah, kebon bangkat te goar, kepeng benang te lueq. Laguq ndeq tebau mulai ya wah garis takdir Allah Taala lengan jok ite selapuq. Maka dalam keyakinan, ulama mengatakan di dalam kitab Ibnu Athaillah, apa yang terjadi takdir Allah di dirimu sekarang, berarti itu adalah nikmat terindah dari Allah. Apa leq terjadi leq awak te masing-masing, Bapak Ibu? Leq awak te, leq keluarga te, leq gubuk te, leq masyarakat te, musibah atau fitnah, berarti itu adalah takdir Allah yang terindah. Karing ite doang neke, sabar apa syukur, sabar apa syukur. Ka mudah-mudahan nih pengaji ite standar laguq mudah-mudahan bermakna untuk ite semua, untuk diri tiang sendiri. Jadi apa leq diri ite ndeq tulak pusing. Karing sekali, ndeq naraq ite melet jadi dengan miskin, ndaraq ite. Laguq ye bagian te wah. Sehingga dalam sebuah hadis kudusi dikatakan, "Man lam yashkur ala ni'mai, wa lam yashkur ala balai, wa lam yarda bi qadai, falyatlub rabban siwai." Barang siapa yang tidak mau bersyukur atas nikmat yang saya berikan. Lamun ndeq temele bersyukur nikmat saq ndeqne ite leq Deside Allah Ta'ala. Barang siapa yang tidak mau sabar atas musibah yang saya berikan. Ndeq temele sabar. Walam yarda bi qada'i. Ndeq temele reda atas keputusan Allah yang diberikan. Pada sugul lengan bumingku ne. Kalian keluar dari bumiku, cari Tuhan selain aku. Bikin lain. Harus sesat syukur. Masya Allah. Neli dalam hadis kudusi dikatakan, barang siapa yang tidak mau syukur atas nikmat yang aku berikan, barang siapa yang tidak mau bersabar atas musibah yang saya berikan, barang siapa yang tidak mau menerima atas takdir yang saya berikan, maka hendaklah kalian keluar dari bumiku, lalu cari Tuhan selain aku. Bikin pelai ibu-ibu. Harus bersyukur. Lamun tepikir nikmat Allah Ta'ala, ndeq tebau itung. Nikmat, mohon maaf, bibir te ne luar biasa. Ampun temai bekelor karena bibir te ya sehat. Ibu, ampun mai te bekelor niki karena bibir te sehat. Coba sakit gigi te kan. Timaq kandoq manuk, timaq kandoq daging sampi, ndeq mai te bekelor. Kenapa? Sakit. Coba lamun sehat, mai doang. Masya Allah. Harus te bersyukur. Mudah-mudahan gitu. Ampun mai te beserioq. Apa bahasa niki? Nulang apa? Begitaq. Ha, ampun temai begitaq karena sehat matan te. Tetandaq sai gagah, tetandaq seninaq te. Tetandaq anak jarin te. Tandaq te semamaq te, tetandaq, pokoknya kenikmatan dunia gara-gara sehat matan te. Penggitaq te sehat. Coba lamun sakit matan te, ronjoq enam kacamatan te ndeq mai. Berarti taoq mbe taoqne adalah pemberian Allah yang sangat besar. Sehingga lamun wah tesakit, ie tetaoq artine sehat. Ie tetaoq makna daripada sehat. Kah mumpung tesehat no, maraq syair Maulana Syekh yang sering kita lantunkan. Rumu diri te sampung masih sehat. Rumu diri te sampung masih sehat. Tebeguru ngaji leq Nahdlatul Wathan, agan teselamat eraq leq akhirat. Tebeguru ngaji leq Nahdlatul, agan ndeq tenyesal eraq leq akhirat. Rumu diri mumpung masih sehat deh. Awak tesehat sila tedatang ngaji, tetaek jok masjid, taek jok santren, sembahyang ngaji. Laun namun wah Allah Ta'ala cabut nikmat naen te ndeqne tao lampaq. Iman te ndeqne tao bergerak. Matan te, mohon maaf, penggitaq te wah rabun. Melet ku lalo ngaji. Sakit naen. Papah sehat jari temele lalo ngaji. Papah tesakit toto lain bercerita. Toko leq juluq balen te. Melet ku lalo ngaji. Apa wah tesakit? Papah tesehat je, subhanallah. Oleh karena itu mohon maaf nggih. Mun masih sehat bibir te ne solah-solah pengeraos te. Ajaran na ite leq Nabi te. Ndeq tegirang sumpaq batur, ndeq ne keruan tehinaq batur, laun ndeq tengerao-ngeraos sisiqne oleh Allah Ta'ala. Araq dengan ndeq ne tao ngeraos, siapa yang menggerakkan? Allah semuanya. Sehingga leq diri awak te niki, Bapak Ibu, leq dalam riwayat araq 20 isrina malaikah, 20 malaikat jaga ite. Lamun tetokol kiri kanan araq malaikat jaga ite. Lamun telampaq julun mudi. Araq si jaga loang, apa, lubang bibir kita. Apa bahasa Petinggi pe? Loang apa dah? Hidung, loang hidung te. Araq endah ngejaga dua hidung kita. Waktu tetindoq, semua lubang dijaga oleh malaikat. Ngumbe ruana tetindoq, araq cerita dengan tindoq tama kelapi leq idungna. Araq, Ibu? Ndak araq. Jagaqna oleh malaikat idung te ne. Jagaqna oleh malaikat matan te ne, penggitaq te ne. Ya Allah, jagana bibirte oleh malaikat. Araq dengan tindoq, tama ceritana ular, ular nyakan tengorok. Jagana oleh malaikat. Telingante, semua lubang yang ada dalam tubuh kita dijaga oleh 20 malaikat. Laguq ite kurang tersadar. Nah, sehingga bibir yang kita keluarkan kata-kata yang baik diaminkan oleh malaikat. Jadi lamun tesugulang kalimat yang keluar dari mulut kita, Bapak Ibu, araq malaikat leq deketne. Lamun tengaraos bagus, doa bagus jok semeton jarinte, malaikat mengaminkan. Kah, apa side doang leq side, walaka, walak. Untukmu juga, walaka aidan. Untukmu juga. Laguq lamun tegirang sumpaq semeton jari, kira suka melaknat, malaikat endah, kamu endah. Misalnya, mudah-mudahan dengan no na hancur, na lebur, sumpaq ta segala macam. Apa doa malaikat endah? Kamu endah. Yang boleh dalam Al-Quran mengatakan, "In ahsantum, ahsantum li anfusikum. Wa in asa'tum falaha." Lamun kalian bertutur kata yang bagus, perbuatan yang bagus, ite lainne. Demikian juga perkataan yang kurang bagus akan kembali kepada diri kita. Masya Allah. Kah, mudah-mudahan kita diperbaiki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, bahasa Nabi yang pelungguh mengatakan, "Kalau kalian tidak bersyukur atas nikmat yang saya berikan," beleq atau kodeq nikmatne Allah Ta'ala? Kok beleq nikmat Allah? Cuma ite doang kurang bersyukur kepada Allah. Bapak Ibu, Ibu, lamun sekedar tekelorang sesuap untuk awak te ndeqne bueq dua piring. Araq dengan bekelor dua piring, ndaraq, paling kuat sepiring setengah no, wah, ndeq tetao ngumbe-ngumbe wah no. Maraq lueq undangan maulid ne tiang mun tindoq no harus telampaq bejulu betut bekelor tu bekelor. Ndeq tebekelor ndeq. Cuma lamun wah dua piring tebekelor wah ndeq tetao bernapas. Oleh karena itu, lamun sekedar gin tepete, gin tekelorang lebih dari cukup yang diberikan oleh Allah Ta'ala. Laguq si beleq hawa nafsunte, lengan kelemaq telalu pete rezeki teuleq-uleq kemalam. Ndeq de lalo ngaji ke, angkaq terepot ne juluq. Bangkat ne masih pegawean te leq Bangkat. Minggu mudi ndeq te lalo ngaji, te lalo layatan, angkaq masih ite begabah ndeqman. Eh, macam alasan te. Lamun sekedar gin tekelorang sesuap nasi aja cukup. Kenapa? Karena hawa nafsunte beleq. Kah, walaupun demikian, Bapak Ibu, mudah-mudahan kita diberikan rezeki oleh Allah yang halal, diberikan kekuatan dalam tubuh kita melaksanakan ibadah kepada-Nya. Nah, sehingga Rasulullah ngajarang ite ne standar pengaji te deh, lamun tebekelor, tebedoa. Bismillahirrahmanirrahim. Timaq ngumbe-ngumbe telapar minimal tebedoa. Laguq ite separuh siq lapar te, ndeq tebedoa bismillah ndeq. Goyo gin tebedoa, "Alhamdulillahillazi at'amani wa sakani wa ja'alni minal muslimin." La ilaha illallah. Lupaq ite bedoa separuh. Padahal pada endah lamun tejok jeding, Bapak Ibu, nggih. Min adabir Rasul sallallahu alaihi wasallam, lamun tejok jeding napi? Nae apa bejulu? Nae kiri. Terus tebedoa apa? Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi. Laguq kira-kira lamun melet meneq lalo, goyo gin telu, goyo gin teingat doa nu. Eh, becat ite teh. Lamun araq dengan leq dalam jeding ngetok teh, becat dong ni penyoran. Subhanallah. Ini pengaji standar doang niki yang diajarkan oleh Rasulullah. Masya Allah, kah, mudah-mudahan tetap ingat. Pada endah tetindoq niki, Bapak Ibu. Lupaq ite baca doa, padahal bismikallahumma ahya wa amut. Enggak nah, maraq baruq no. Serinduq ne ite HP. Sunat dari Rasulullah, lamun tetindoq siq araq semamaqne, siq araq seninaqne no. Satu selimut dengan suaminya, tengobrol sindeqman tetindoq, tebecerita, ngumbe anak te wah ne lalo ngaji ke oneq. Ite jendeq ne, si main HP, main HP. Ha, saling temudi ni tetindoq separuh. Malah araq si saling ngentut separuh. Kentut, saling kentut. Masya Allah. Adab ceritana niki nggih oleh guru-guru kita Hajah sebinian Bapak Maulana Syekh Hajah Rahmatullah. Mohon maaf nggih. Hajah Rahmatullah sebinian Bapak Maulana Syekh. Mohon maaf gati ibu-ibu. Lamun meneq ni, lamun beliau mele meneq no, tutupna jedingna, ndeqna semal suara, mohon maaf, suara peneqna dengarna leq Bapak Maulana Syekh. Ndeqna semal, bebesoq pun adeng-adeng. Supaya apa? Ndeqna semal dengahna leq Bapak Maulana Syekh. Berembe ibu-ibu? Hah? Linggih pe berembe entan? Araq sama amaqna, jangankan ndeqna semal, ngentut-entut. No adab benar deh. Masya Allah. Kah, mudah-mudahan redaqna ite leq side Allah Taala. Amin ya rabbal alamin. Masih ada waktu nih? Enggak nah. Ndeqman tuh mulai ngaji nih bulan sebenarnya. 9.30. Oh, sampai sini, sampai jam 10. Nah, sampai wah sejam badeq. Oh, dia udah lengan awal badaq ite. Oh, hezeban. Mete tutukang karing 10 menit andin sejam deh. Nah, karena lamun sejam te ngaji, la tamassu qalaman wala taktubu harfan. Sai-sai ngaji bisa 1 jam, dia tidak membawa atom dan dia tidak membawa pena dan tidak menyatat satu orang pun, lebih baik daripada dia sholat 1000 rakaat. Maksudnya, si beleq pahalan te ngaji. Nah, sehingga lamun te ngaji no minimal sejam 60 menit. Nah, becat bau masih becat, besekedian pahalan te. Paling neke lamun te sampai bale, tetindoq bareh jam 11. Mancan te becerita, mancan meno. Tetutuk juru andin tutuk sejam deh. Ndeq terasa te becerita-cerita. Nah, no baru sai-sai ndeqna bersyukur atas nikmat yang saya berikan. Ndeqna mele sabar atas musibah yang saya berikan. Lamun ite temuni, ku sakit. 2 tahun ku sakit. Nabi Ayub 30 tahun ibu-ibu na sakit. Masya Allah. Beruq sakit otak te 3 jelo doang. La ilaha illallah. Sakit otak te meriksa, becat lalu meriksa. Tidak ada alasan untuk tiang pelungguh keluh kesah di akhir zaman. Aku ku miskin, aku ku sengsara. Nabi banyak yang lebih daripada itu. Masya Allah. Mudah-mudahan te reda, sabar tiang pelungguh atas musibah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, yang terakhir adalah man lam yarda bi qada'i. Barang siapa yang tidak reda atas kadar ketentuan yang saya berikan, falyatlub rabban siwa'i, maka cari Tuhan selain aku. Harus te reda, Bapak Ibu. Suka ndeq te suka, mau tidak mau harus te reda demi Allah, demi Rasulullah. Mulai ya wah garisan takdir leq awak te, leq keluarga te. Terutama leq awak te, leq keluarga te. Araq doang ite berkeluh kesah, masalah rezeki, masalah anak jari, masalah semeton jari. Araq doang masalah. Ndeq naraq dengan ndeq naraq bedoe masalah leq atas dunia. Laguq masalah itu merupakan pemberian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mau tidak mau, agama menganjurkan kepadaku harus tiang pelungguh reda kepada kadar Allah yang telah ditentukan. Mudah-mudahan Allah Ta'ala sadiq ite reda kepada atas semua yang ditakdirkan. Nah, yang terakhir adalah fungsi tiang pelungguh mengadakan maulid, yaitu ada cinta kepada Rasulullah. Harus lueq tecinta jok Nabi ente, Bapak Ibu. Harus lueq-lueq kita menambahkan cinta di hati kita kepada Rasulullah. Bapak Ibu, tidak pernah ada doa Rasulullah di dalam sujudnya. Tidak pernah ada doa Rasulullah di dalam beliau setiap sholat. Cuma berdoa beliau mengatakan, "Ya Allah, masukkan semua umatku ke dalam surga dan jangan tinggalkan umatku satu pun di dalam neraka." Enggak ada doa, enggak ada doang doa Nabi ente, Bapak Ibu. Mudah-mudahan tiang pelungguh niki selamat dunia, wabil khusus selamat eraq leq akhirat. Rasulullah tidak pernah berdoa anaknya Sayyidah Fatimah doang. Tidak pernah berdoa kepada cucu-cucu beliau. Tapi enggak ada doa Nabi ente. Mudah-mudahan kita sebagai umatnya selamat eraq leq akhirat. Nah, cerita yang terakhir, Bapak Ibu, Rasulullah itu mempunyai dua cucu. Bedoe dua wayi nggih, maraq basante. Hasan dan Husain. Hasan dan Husain itu adalah pemimpin pemuda masuk surga nanti di akhirat. Suatu ketika wah telu jelo Sayyidina Hasan dan Husain ndeq wah ne bekedek jok gedeng Rasulullah. Sehingga Rasulullah lalu boyaqne cucu beliau yang mulia Hasan dan Husain. Begitu sampai gedeng Sayyidah Fatimah, petana ndeq naraq. Ternyata Sayyidina Hasan dan Husain dibawa oleh bapaknya Sayyidina Ali pergi beburuh. Napi beburuhnya, apa yang beliau lakukan adalah bait upaq timbaq aiq. Araq dengan bait upaq timbaq aiq nangke? Jarang gitu deh. Laeq Rasulullah, Sayyidina Ali bait upaq timbaq aiq, Bapak Ibu. Setiap beliau satu kali menimba air, dapat upah satu biji kurma, lalu disuap Hasan, Sayyidina Hasan. Mauq sekali timbaq aiq, suapna Sayyidina Husain. Bayangkan, cucu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jarang ne bekelor. Maka Rasulullah menangis. Lalu Jibril turun menawarkan, "Wahai Rasulullah, apa yang kau tangiskan? Allah akan menggantikan Gunung Uhud menjadi gunung emas dan akan mempersiapkan istana-istana buat engkau, wahai Rasulullah." Rasulullah cuma menjawab mengatakan, "Wahai Jibril, salamkan saya kepada Allah. Saya tidak minta kepada keluarga saya kesenangan sedikit pun. Yang saya minta adalah masukkan semua umatku ke dalam surga. Jangan tinggalkan satu dari umatku di dalam neraka." Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina. Kah lueq-lueq tebeselawat jok Nabi ente, Bapak Ibu, nggih. Andina solah, pertama pemateq te solah. Insya Allah hidup kita diberkahi. Ketika kita meninggal dunia nanti diberkahi, dapat syafaat dari baginda Rasulullah. Nanti kita dibangkitkan dari alam kubur bersama baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebenarnya kelebat ngaji lete laguq ya wanah. Waktu niki nggih, mudah-mudahan Allah Taala redha kepada kita semua. Mudah-mudahan di dalam hati kita cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita istiqomah di dalam organisasi Nahdlatul Wathan. Mudah-mudahan Allah Taala beri kita keberkahan, rahmat dari dunia sampai akhirat, dan berkumpul bersama guru besar kita, Bapak Maulana Syekh, nanti di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Demikian Bapak Ibu, mari kita tutup dengan doa pusaka. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna allazi, Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma'a unsa wa zaka. Rabbi waffiqna wa waffiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama. Warzuqil kulla halalan daiman wa ahilla atqiya ulama naza bil khairi wa nufa kulla syar. Rabbana aslih lana kulla su'ur wa aqir bir ridha minkal uyun. Waqdi anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun. Waghfir isfur anta akramun satar. Rabbana ya zal jalali wal minan, unsuran liwa'ana dhabtil watan. Wahfazan daiman minal fitan, wahdiyan rijalaha ala sunan. Wansuranhum fil ashaya wal bukar. Wa salatullahi taghshal mustafa man ilal haqqi da'ana wal wafa. Bi kitabin fihi linnasi sifa wa ala alil kirami syurafa wa ala sahbi wa sahbi durar amrartu kaffan sabbahan fiha al-asa arwatil jisha bima'in hamim ala ma'asi wa ma'adi wa ala ni wa zahiri amrartu kaffan sabbahan al-hasa wa arwatil jisha bima'in ala ma'asi wa ma'adi wa zurriyati wa batini wa zahiri amrartu kaffan fiha al-hasa wa arwatil jisha bima ala ma'asi wa ma'adi wa la zurriyati wa batini wa zahiri. Sallallahu wasallam alaika ya Rasulullah, sallallahu wasallam alaika ya Habiballah, sallallahu wasallam alaika ya Syafi'al Muslimin. Allahumma syafi'hu fina, Allahumma syafi'hu fina. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Ya Allah, ampunilah dosa-dosa kami, ya Allah. Dosa ibu dan bapak kami, ya Allah. Dosa kedua orang tua kami, ya Allah. Dosa kami terhadap ibu dan bapak kami, ya Allah. Ya Allah, orang tua kami yang sudah meninggal dunia, lapangkan kubur mereka, ya Allah. Luaskan kubur mereka, ya Allah. Ibu bapak kami yang masih hidup, izinkan kami berbakti kepada kedua orang tua kami, ya Allah. Ya Allah, anugerahkan cinta di hati kami kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, wafatkan kami semua dalam keadaan husnul khatimah dengan kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ya Allah, wafatkan kami semua dalam keadaan husnul khatimah dengan kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahumma ba'as lana fi yaumil qiyamah ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, bangkitkan kami semua bersama orang-orang yang kami cintai, bersama baginda Rasulullah nanti di hari kiamat. Ya Allah, bangkitkan kami semua bersama orang-orang yang kami cintai di hari kiamat, bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Ya Allah, kabulkanlah semua doa kami. Kabulkan semua hajat-hajat kami, ya Allah. Kami hanya mengharapkan kasih sayang-Mu, ya Allah. Kami hanya mengharapkan ampunan-Mu, ya Allah. Bersihkan jasad kami ini sebelum kami masuk ke liang lahat, ya Allah. Bersihkan jasad kami ini sebelum kami masuk ke liang lahat, ya Allah. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Wallahu muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maaf.